E whai whakaaro ana te iwi o Ngāruahinerangi ki te whakangao pūtea ki te rāngai taunaha hinu. Engari tuatahi me hui taua iwi ki ōna anō uri kia mana ai ngā whakaritenga o tā rātou whakataunga tiriti e 67 miriona tāra te uara. Hei tā te kaumātua o te iwi a Rocky Hudson, kia oti te whakataunga nei, ka tahuri rātou ki te whakatōmene i te ara ki te rāngai taunaha hinu. He kapua pōuri kua roa e iri ake ana ki runga o Kānehi Pā i te tonga o Taranaki. 100 tau nā tau e whai ana mō te muru raupatu, ka taha anō ka oti. Kua roa tēnei kaumātua o Ngāruahine a Rocky Hudson e whawhai ana kia ea ai ngā hara me ngā tūkinotanga a te Karauna ki tōna iwi. Nā i te tau 1863 tīmata te raupatu. Ka tirohia tēnei wā, he roa rawa nē. Kei runga te tumuaki o Ngāruahine i te huarahi huri noa i te motu ki te kōrero ki tōna iwi. I would say that it's looking really positive in terms of the ratification. Our people are ready for the settlement. Te whakahoki mai o rātou aroha i ō mātou nā wāhine me nā tamariki nei i mate i roto i te ekenga o te raupatu ki roto i te tonga o Taranaki. Koinei te rohe whānui o Ngā Ruahine i te tonga o Taranaki, te nuinga o ngā whenua kua riro. The land wars which started up there have caused you know great grievances and undoing those burdens of the past and helping the iwi to establish themselves commercially I think is going to be very, very important. Hei tā te Minita Take Tiriti anō, he nui ana mihi ki ngā kaiwhiriwhiri o Ngāruahine i ūpoko pakaru kia ea ai te kokoraho. And when you think about the Te Atiawa settlement and the Ngāruahine one, that's about 160, 170 million dollars going into the Taranaki economy, which is, on any view of things, very good regional development as well. E 20 nā tau mātou e whai ana mō ngā hinu, mō nā kerēme e hia ana rautau mātou e tata nei ka hoki mai nā kerēme. For many of us in Ngaruahine, there are other negotiations to go through after this one. Hei te tuatahi o Hereturikōkā, ka māhea ake ngā rangi o Ngāruahine, ka tāmokotia ai e rātou te whakataunga kokoraho. Roihana Nuri, Te Karere.